Ekki loka glugganum eða, þú veist, kallt eða? Jú, Kallt. Já, ég bara fá smá loft í þeim, sko. Hún má bara hafa þetta eins og þeim finnst best, sko. Skýta kuldi maður. Ég þoli ekki kulda á Íslandi, sko. Ég ekki gerður fyrir kallt land. Nei. Ég væli ekki út af því, en samt maður, þú veist. Það skítur kuldi, sko. Ég var sko, það var svo kallt daginn sko og ég var bara, herri, ef það er -10 gráður klukkan 7 á morgunin, það á bara að vera svona national holiday. Já, ég segi það sko. Þú veist, það fá allir frí nema pósturinn eftir hann á að skulla kakói heim til allra. Já, og þú veist. Alla var svona frí þangað til að sólin kemur upp. Já, eða bara 2 dagar. Já, 2 dagar frí. Já, ekkert eitthvað svona, þangað til eitthvað fyrsta hanagal og eitthvað, þú veist, ég nenni ekki eitthvað svoleiðis. Erum við ekki bara góðir? Jú, maður. Nei, ekki. Jú. Já, kæri hlustandi, það er sérstaklega þáttur að 5. lótunni, við komum í góðu gesti í stúdíóið, það er okkar eini sanni, þriðji virki atvinnuboksari, held ég sé bótt að fara með rétt mál, Katri, Eminson, sælistur okkar. Sælir. Emin the second. Nákvæmlega, Emin the second, maður. Já, herru, þú verður því miður að sleppa tækinu á mikrofónum. Eru að sleppa tækinu á mikrofónum svona? Já, þú verður að drop it like it's hot, eins og Skáldi sagði. Nákvæmlega. Herru, gott að fá þig aftur maður. Já, takk fyrir að hafa mig maður. Þannig að þetta er allan mikið betra setup sem við erum með heldur en senast á maður. Já. Orðið Þú komst almennlegt. í fyrsta stúdíóið heima hjá nonnanir í miðbæ. Já, jú. Þetta var bara að byrja. Já, þetta var bara að byrja. Orðið professional núna maður, komið með mæka inn út allt myndavélar og... Er þið notalegt sko? Það stends kröfur núna. Já, þetta er næs. Já, það er fínt að þú ekki að bjóða þér inn í hérna litla kjallari íbúð ekstra í miðbænum. Við vorum bara hitið fyrir Icebox síðast, eða? Já. En varst þú að keppa því Icebox, eða komstu bara sem svona sérfræðingur? Ég var ekki að keppa. Nei, já. Ég var ekki að keppa þá. Það voru... Hvað Icebox var það? Ég held að það var... Var ekki þegar Haffi nöfbraut... Jú. Íbra móti Gabba, Haffi, allir sem þeir, það var... Já, einmitt. Já. Það var gott Icebox. Hvenær, kepptið þú síðast á Íslandi? Var það Icebox móti Alexander? Nei, ég held að það hafi verið... Ég man það ekki. Gæti verið að sé Alex. Já. Gæti verið, já. Hvernig var það aftur? Fóruð þið alla leiðið það? Já, þrjálutur. Já, hann var svona frekar öruggur sigur í þér, minnum mig. Jú. Hvað tókst til að marga áhugamanna eða svona ólympíska bardaga áður fórst próf? Svona cirka 50. Já, ok, wow. Cirka, upp og neyri 50. Og hversu margir voru á Íslandi og hversu margir voru erlendis? Ég myndi vel að segja að flestir hafi verið í útlöndum, sko. Flestir hafi verið, flestir hafi verið í útlöndum, ekki heima. Okay. Hvað var svona stærsta sem svona áorkaðir á amateurferlinu? Ég vann á Spáni þegar ég var 15-16 ára stort alþjóðlegt mót. Ég held þessi fyrsti til að gera það á Íslandi. Svo bara einhver mót út einhverja Evrópu sem ég vann og keppti á. Ég keppti á Evrópumeistaramóti, ég keppti á heimsmeistaramóti fyrir Ísland. Ég vann 4 Íslandsmeistaratitla, ég vann öðru sett á Norrlandameistaramótinu einu sinni og bara eitthvað svona. Og núna þegar þú ert búin að taka skrefið próf, þú veist, þá getur ekkert farið tilbaka í ólympískt, eða þú veist. Ég held þú mátt það. Ég held að það sé, þú veist, er ekki reglur á móti í svona núna. Þeir svona að leyfa meira svona að þú mátt vera pró og amateur líka, skilurðu mig. En svona, þú veist, ég sé engan tilgang þannig í því núna, skilurðu mig. Og til að fara til Las Vegas í kannski 3-4 mánuði eða eitthvað, ég er að æfa þarna bara, þú veist, með ógeðslega góðum gaurum og ég er að keppa kannski 2-3 prófbarda og ég er að læra svo ógeðslega mikið bara frá æfingunum, mestlega bara sparra og vera bara í þessu umhverfi. Fyrir þetta í 3-4 mánuði, svo myndi ég koma heim til Íslands einhvern veginn og þá er ég bara svona meira svona, þú veist, bara koma einhvern veginn lífunum minn saman hér, kem aftur út, þá æfi, keppi og alltaf kem aftur hingað, þannig að ég, þú veist, það meikar ekki sens eins og núna er að gera eitthvað með amatör og eitthvað svona mixaði. Þú myndir ekkert svona vilja fara og ná gullið á Norrlandamótinu eða fara aftur á eitthvað svona heimsmeistaramóti eitthvað þannig? Nei, ég sé ekki tilgangin í því núna. Nei. Meira í öðrum missunum. Bara búin að loka þeim kafla og opna nýjan. Já, þú veist, maður segir aldrei, þú veist, fyrir hvað maður vill gera ef að, þú veist, eftir 4 ár, ef ólympíuleikarnir eru þarna, ef maður vill
fara eitthvað áfram í því, það alltaf einhver draumi sem að maður hefur verið með, sko, en eins og núna þá maður svona einbytta sér að öðrum missunum, sko. Einmitt, byrju, hvað, ertu 21 núna? 22, já, og svona þegar þú varst að svona taka svona þín fyrst skref, ekki fyrst skref, þegar þú kannski svona 16, 17, 18 svona búin að svona taka ákvörðun að stefna á að gera þetta bara að, þú veist, vinnunniðinni og þú veist, verða pró. Þú veist, áttur vonað að þú myndir taka þetta skref yfir pró svona snemma? Ég veit það ekki. Er það hvort ég myndi fara pró 22 ára? Já, þú veist, áttur vonað að þú myndir gera þetta svona snemma. Ég held ekki að þetta myndi gerast miklu seinna. Þetta kom bara upp svo á þessum tíma, þá fannst mér þetta bara make sense svo mikið. Ég var svona, ég var búin að kynna sem þjálfari, ég þekkti hann ógeðslega vel. Hann var í LA fyrir 2 árum, Jamie Robinson. Ég fór bara til LA október 2002, bara kynnt sem gaur í gegnum sameiginlegan vin sem ég var með í Þýskalandi í einhverjum æfingabúðum. Hann fór til LA, var með hann gaur, hann setti upp einhver spörl og eitthvað sitt fyrir hann sagði mér að tala við hann. Ég bara, ok, talaði við hann gaur, kynnt sem hana. Og hann græði allt spörl fyrir mig. Ég fór í wildcard, þú veist, Freddie Rhodes var þarna og eitthvað svona jari, það var ógeðslega næs. Þetta var meira svona kynningaferð og ég svona skapa einhverja tengingar og eitthvað þannig. 2 árum setna, hann flytti til Las Vegas. Ég fyrir til hans í apríl í fyrra núna. Verði í einhverja 3-4 vikur, ég bara gisti hjá honum og hann ræfa núna úr einhverju top-rank gymmi í Las Vegas. Bara mjög stórt og bara svona well-respected gym þarna og ógeðslega góði gaurar þarna. Ég fer þarna 3-4 vikur og eitthvað, kem heim, tek nokkur amatörmót úti og síðan fer ég þarna aftur yfir í júlí og hann segir mér bara, þú veist, viltu koma að æfa í smá tíma og leta okkur að prófa þetta? Og ég bara fer þarna og við tjekkum á því og bara make það svo mikið sens að þessum tímapunkti að gera það. Þú veist, hvernig þetta var sett allt upp, skilurðu, hvernig hann, þú veist, að ég þekkti hann mjög vel og þannig að ég var svona, ok, þetta make a sense. Já. Hvað heitir þetta gym sem þú varst úti? Top rank gym, já. Það var ekki líka eitthvað Ahead? Já, Ahead, það er þarna sem sagt umbúðsmanna fyrirtæki sem ég skrifa reyndar. Já, það er ekki gym? Nei. Ahead Sports, þannig að Jamie Robinson, hann er með það. Já, ok. Og ertu sáttur með, þú veist, þessar samningar sem þú er búin að gera og svona? Já, mjög, þú veist, til þess að, þú veist, ég gæti ekki sé eitthvað betri stað að leið til fyrir mig til að byrja þetta núna og þetta er einhverju sem ég er búin að þekka í alveg smá tíma og svona sem ég get treyst og þannig og þetta í Bandaríkjunum er svolítið mikið svona, það er mjög svona sleazy stemning af fólk sem er svona gett ógeðslega toxic og eitthvað og vill, þú veist ekki hvað er vilja svona frá þér einhvern veginn, skilurðu. Þannig, já, mér fannst þetta bara mega mikið sens, sko. Er svolítið mikið svona, já, svona, mér finnst eins og í boxi það er allir svo óánægðir með alla promótera og eins og sé svo spilling í þessum bransa og svona, þú veist, hefur þú eitthvað kynnst þessu sjálfur? Nei, ekki að taka þannig, ég er náttúrulega sem pró, það er búin að vera svolítið stutt í þessum, en mér finnst svolítið meira vera bara, þú veist, að eiginlega flestir eru bara að hugsa sjálfan sig, skilurðu, og þú veist, þú verður eiginlega bara að fræða þig svolítið mikið hvernig allt virkar, svo að sé ekki vera að fokka þér eitthvað neginn over, sko. Þannig, ef eitthvað fólk er að segja að það er lent illa í því út af einhverju dæmi, skilurðu, þú veist, það er alveg, það gerist alveg í þessari íþrótt, sérstaklega þessari íþrótt er mjög mikil spilling og þannig, en þú veist, þú verður samt svona, það eru margir hluti sem þú getur gert, held ég, sjálfur til þess að koma í veg fyrir það, held ég. Eins og hvað, eða þú veist, svona... Bara svona fræðið einhverja hluti, þú veist, hvernig þetta allt virkar og já, fá eitthvað þriðja aðalega kannski inn í þetta, eitthvað svona, við skjáðum við. Það makes sense. Já. Hérna, nú ertu búin að vera duglegur líka að þjálfa, maður er taka eftir að strákarnir sem að þú veist eins og Kormákur og svona, búin að taka alveg virkilega miklum bætingum, bara maður er búin að sjá hvað þú duglegur með og eitthvað. Þú veist, núna þegar þú ert að taka þetta skrifprófar sem mikið erlendis, þú veist, hvernig mun það virka, þú veist, ertu að fara að þjálfa minna eða þú veist, verður jafn duglegur þegar þú ert hérna heima að þjálfa þessa stráka? Já, bara þegar ég er hérna og þegar ég hef minn tíma, þá gefið, mér finnst mjög gott að gefa minn tíma og hjálpa strákum sem að, þú veist, hafa ekkert metnað
fyrir skilur, ef ég get gefið þeim eitthvað sem að þau geta lært af eitthvað á meðan ég er hérna, þá minnst það mjög gott en á meðan ég er úti, þú veist það er náttúrulega fyrir 3 mánuði kemur sér náttúrulega tilbaka, ég hjálpa eins og ég get skilur maður sér sérstaklega svona patsavinnan hjá ykkur upp í gymmi er svo svakalega flott, eitthvað, svo gaman að fylgjast með ykkur. Er þetta eitthvað sem að þú pikkaðir upp þarna í topprenk og þessum gymmum? Bara að pikka upp frá frekar mörgum stöðum, sko. Bara yfir tíðina, yfir mörg árin, yfir alla staðina sem ég fara á að æfa, keppa og allt þetta, bara allt svona. Er einhver einn ákveðin þjálfari sem hefur svona tekið þessa patsavinnu upp á næsta level með þér? Þú veist, já, kannski beint patsa vinna, þú veist, bara það, allt annað coaching svona, myndi ég segja að væri einn á Spáni, en til Róman. Já. Ég fór að einu sinni til hans og þú veist, burtu séð hvernig allt hitt hvernig hann þjálfar alltaf. Ég var náttúrulega bara í einhverja 2-3 vikur eða eitthvað, en ég veit ekki svona nákvæmlega hvernig þjálfari hann er. Það er miklu meiri tíma til að kennast. Mér fannst það mjög góðara meðan ég var þarna, en bara hann er með einhverja svona mitsa vinnu stíl eitthvað svona eins og Roger Mayweather eitthvað svona dæmi sem er bara svona hann er alveg bestur á pötsum sem ég fara á sko. Já, er það ekki með eitthvað frumlegt Instagram-nafn þessi gæi? Ég held að hann heitir Coach Romario eða eitthvað svona dæmi Instagram. Ekkert, já, en já, einmitt, ég var eitthvað búin að fylgjast eitthvað aðeins með honum. Ertu eitthvað að fara til hans aftur eða? Nei, ekki eins og sko. Hann er á Spáni. Það er mjög gott að æfa hjá honum en hann er á Benidorm sko. Ef ég farið til Benidorm það er ekki gott að vera hann í 3 vikur sko. Nei, aldrei fara ágafstu sko. Nú, hvað? Hafið ekki farið til Benidorm eða? Ekkert því að þið var 8 ára eitthvað. Oh my god, það er bara ógeðslega stemning sko. Þetta er bara vestu mann sitt í Bretarnir, allir bara mætti saman einhvern veginn á einn stað sko. Þetta er ógeðslega stemning. Ég var hann í 3 vikur, ég er aldrei að fara að fá ágafstu sko. Já, ok, varst það að fara á jammið? Gatan er náttúrulega bara þarna og það sem ég var að gista var á þessari helvits djamgötu og klukkan bara 7-8 er þetta bara svona, þú veist, ógeðslega stemning eitthvað, þú veist, já, nei, ég veit það ekki. Erum við talað bara svona þessa virkilega svona slæmu Breta? Já, svona, já, það er bara fullt af þeim sko, það er eina sem það er bara ógeðslegur matur og ógeðslega stemning eitthvað og þú ert bara svona, eitthvað, þú veist, bara, þetta er ekki fyrir mig sko. Nei, og fyrir frekar til Las Vegas bara. Já. Ég held hann í Las Vegas. Já. Hvernig fílar hans Las Vegas? Er þetta verða svona second home away from home? Já, mér finnst það mjög fín borg sko. Mér finnst mjög fínt að þetta er mjög miklu minni borg en þú heldur. Þannig að þú veist, þetta stripp og öll þessi kasínó og allt þetta er bara ein gata, þetta er ekkert svo stórt. Fattar mig, eins og myndi halda þetta sé en það er ógeðslega næs að svona, þú veist, ég kannski bý í einhverju húsi bara, kannski sem er 10 mínútum korter eða eitthvað frá allar þessu götu og það er svona næs að bara ok, mér leiðist hvað langar mér að gera og það er bara öll kasínóin og hótelin og allt sem ég langar að gera allar afþreyingarnar er bara 10 mínútur í burtu og ég get bara skemmt mér ekkert eðlilega vel 2-3 tíma, glemt lífinu svo bara ok, förum aftur aðeins, skilurðu. Já, ok. Ertu að fara á kasínóin, blackjack eða eitthvað? Þú veist, maður kíkir alveg, sko. Ég kom líka með system fyrir blackjackið. Já, ok. Þannig að við erum alveg, þú veist, það er alveg gaman stundum að fara, já, þú veist, ég fíla það alveg, sko. Þú tekur launaseðlið inn í kasínó og döflar það og... Nei, það gerist þetta ekki oft, sko. Er systemið ekki að virka það? Já, kom með systemann í endan maður áður en ég fór út, sko, en fyrir það var ég ekkert með alltaf gott system. En það er bara svona vera með ekkert aga. Menn eru bara að mæta þarna og bara, já, með $100 og tapa honum öllum eftir að þeir komnir í 300-400. Vera bara, fer með $100 og það er bara, ok, ég ætla að setja bara eitthvað limit á sjálf mig. Bara upp í 250 og bara farin út. Bara svona pínu, bara svona, þú ert að leika eitthvað pínu. Þú ert ekki að þú veist, ringja í yfirmanninn bara, herru, hvað, getur ekki verið lagt inn bara laun, bara ára fram í tíma, þá er það bara komið, það er ekki að spá í þessu, þú veist. Það er svona hljómapínu eins og Biggi er orðin núna, því að Biggi er orðin eitthvað svona veðmálafíkill, sko. Þannig að hérna, sko, hann er svona, fær svona, einhvern veginn, svona vatn í munnin og svona þegar hann talar blackjack og eitthvað, fara að tippa meira og veðja. Já, er ekki samt bara að veðja á UFC og, þú veist,
Ég veði voru mikið á fótbolta líka sko. Já, mér finnst það náttúrulega bara hrikalegt. Ég skil ekkert á hvernig, ég hef aldrei unnið neitt við að veðja á box eða, jú, ég hef unnið nokkra boxbarða, fótbolta, en mér finnst það samt vera svona eitthvað, þú veist, ég stjórna engu. Og ég fíla það ekki. Ég fíla frekar að fara og spila blackjack. Ég spila ekki slots, ég spila ekkert sem ég get ekki stjórnað, skilurðu mig. Við náttúrulega sko, veist þú, ég og Nonni, við teljum okkur nú vera anskotið mikla sérfræðinga í þessum málum sko. Þannig að þetta svolítið svona, þú veist, þetta educated hjá manni. Já, þetta educated. En það getur alltaf allt gæst, skilur þú? Já, auðvitað. United var að vinna 2-1 á móti City daginn bara á seinstu mínútunni. Þú veist, bara eitthvað svona rugl, skilur mig. En ég fíla nefnilega ekki blackjack og póker og svona dót. Það er svo leiðilegt að setja þarna og spila hendina. Og mér finnst það gæt. Já, mér finnst það alveg óþolandi sko. Mér finnst miklu gætlega að horfa eitthvað UFC og eitthvað svo kemur eitthvað svona sami fætur og horfði kannski á fyrir svona 2 mánuðum eitthvað og ég bara svona, hann er miklu betur en þessi og eitthvað svona og þá getur bara hent peninga það og svo bara rætist úr því eða ekki. Já, mér finnst það gæt sko, mér finnst það gæt svona lestborðið eitthvað neginn og ert svona, þú heldur eins og sért að gera eitthvað svona, svo sett Rain Man, þú veist ekkert hvað það að gera, þú veist ekkert hvað þetta sita bara fokk, ég veit ekkert hvað er í gangi sko. Ég lærði líka bara þannig, ég fór bara á einhver borð, skildi þannig sé ekkert reglunar á blackjack eða eitthvað og bara eitthvað, þannig spilaði ég fyrst í eitthvað, hún sagði eitthvað stay or hit, ég vissi ekkert hvað hún að segja, ég var bara Ég myndi geta það ekki sko, ég þóla ekki að sitja svona bál, af því að sko, ég forðast pókerborð og eitthvað svona vesen sko, að því ég myndi meik ekki sko að fá þetta imposter syndrom ef ekki kemur eitthvað stay or hit og þú veist ekki hvað þú segja og þú ert bara eitthvað hit on you mér finnst það vekk og þægilegt Ég hef aldrei lært þetta blackjack sko. Ég fíla póker, spilaði mikið póker í gamla daga sko. En blackjack, er þetta ekki, þú veist húsið vinnur alltaf, það ekki, í svona leik At the end of the day, eins og ég segi, þú verður svona að hafa limit á hversu mikið þú vilt vinna en póker, ég spila ekki póker og þegar ég ætlaði að spila eins og póker þarna það var eitthvað pókermót í gangi og þú veist aldrei, sko, ef ég sest niður á eitthvað pókerborð sumir spila póker alltaf bara, þú veist, það heimsmeistaramót í þessu þannig að þú veist, ég veit bara ég gerði einu sinni, spilaði póker einu sinni í Vegas, ég var cooked strax $200 bara farnir ég vissi ekki eins og hvað gerðist þú veist, það mætir eitthvað liðan líka að spila póker þú veist ekki, þetta liðir ekkert eðlilega gott í þessum leikjum það bara en svo er einmitt svona fyrir þá gauðra sem er óslega góður í þessu svo sess gæði eins og þú við borðið og þeir bara, þú veist, þeir get ekki lesið af því að þú veist ekkert hvað það gera sjálfur þannig að maður getur alveg svona lökkað í eitthvað sem núbbi í póker á móti góðum gauðum það er alveg punktur líka, sko, það er alveg punktur með að líka í bóksi líka, þú veist, þú móti einhverjum gaur sem að veit ekkert hvað hann er að gera það er stundum svona, þú veist, maður er bara eitthvað og þú sér svona einhverja barda einhver gaur sem er miklu minni reynslu á móti einhverjum gaur sem er miklu meiri reynslu og hann er ógeðslega erfitt með hann það er þetta því að ef að hann veit ekkert hvað hann er að fara að fucking gera þá veit hann það ekki heldur skilurðu ef þú veist ekki hvað það gera þá veit ég ekki heldur hvað það er að gera skilurðu mig, þú ert bara svona what the fuck chaos faktor Ég var einmitt þegar ég var upp á mitt sko, besta í pókernum og spilaði einhvern móti gaur sem bara svona fekk að vera með og kunni ekki neitt og hann vann allan peningin minn og ég bara trompaðist þú veist ekki sem hvað það gera Herru, ég hef lent í svona gæja ég var með að spila póker, veist ekki hvað ég var að gera og eitthvað sem ég gerði meika ekki sens fyrir honum og hann brjálaðist Var það kannski þú bara? Nei, ég ætla að vera trausti vinnur okkar sem tók dyrklingin á mig Þegar ég eitthvað svona hafði farið vitlaust inn í síðasta spilið eða eitthvað og grísað og vinna og eitthvað og bilaðist sko, en ég fekk alltaf pening menn þurfa bara að venjast þessum chaos faktor Svo er þessi casino líka svo sérstökan í Las Vegas öll þessi teppir með eitthvað munstur það er enga klukkur eins þar, ekki glukkar það er ekki svona, ég veit ekki nákvæmlega hvernig þetta er en það er eitthvað svona að þú lappar alls staðar þá þarftu aldrei að taka svona búm, svona skarpa beygju einhvern veginn, sharp beygju þetta er allt svona, þú ætla alltaf að sveigjast út allt húsi og ég heyrði eitthvað, þú veist, þegar þú tekur eitthvað svona beygju þá þarf það, þú veist, taka eitthvað decision making dæmi eða eitthvað í hausunar, ég veit ekki alveg hvað það er sko. Þetta er allt hannað einhverju sálfræðingum Já, þetta er að hanna á einhverju dóti, þú getur svo verið að spila þarna bara eitthvað dæmi í 2-3 tíma og ekki eins og tekja eftir í sko. Þessi, hvað það er, þetta er bara kasínó og þetta er ekki líka bara kasínó, þetta er bara ógeðslega stór bygging, það er bara mollatninni og þú veist allt saman sko, nætuklúbbar og eitthvað rugl sko, fór í einhver poolparty þarna í
fucking Vegas maður, sá, þú veist, einhver artist að spila, þú lappar hann bara inn í eitthvað poolparty og svo allt í henni bara, hver er að spila? Já, bara Wiz Khalifa og Da Baby og eitthvað rugl, sko. En það er samt ekkert, mér finnst samt ekkert eitthvað allt og skemmtilegt að, svona, þú veist, hvort djamma, skilur, svona day club, eitthvað í poolpartíunum, mér finnst það ekkert gaman. Mér finnst bara svona, þú veist, ef þú ekki mættur til þess að eyða svona $10,000, þá er bara ekkert gaman, finnst mér í Las Vegas þessi svona klúbba stemning einhvern veginn, fattar mig? Þetta er ekki svona eins og fer bara inn á auto og bara hörru, chillum bara hérna, það er alveg fínt eða eitthvað. Þetta er bara, þú verður að vera með borð, annars ertu bara eins og einhver maur og bara, vá, hvað þetta er óþægilegt, sko. Þannig er ég alltaf auto. Já, miklu betra, sko. Sonni nonni auto. Miklu betra, sko. Á svo áhugavert maður. Ég fór á eitt stað sem heitir Dry's Beach Club og þetta er bara svona, bara í miðjunni á strippinu. Þetta er svona frekar hátt upp, þetta er svona rooftop basically og þetta er bara sundlagur út allt og Wiz Khalifa er að spila, ógeðslega gott veður, bara sunnudegi, bara klukkan 2, 3 eða eitthvað skilurðu, bara ógeðslega næs. Og það voru svona 2 stóra sundlagar, svo voru svona cabanas, svona gett stór svona rúm sem þú gast leigt eða eitthvað, það kemur með flösku, kostar eitthvað marga $1,000 eða eitthvað. Svo eru svona litlir svona heiti pottar út allt og eitthvað, svo er uppi líka eitthvað svona svæði, eitthvað svona cabana, svona rúm og eitthvað með eitthvað svona tjaldi, eitthvað svona kjaftaði sem þú getur pantað og eitthvað. Það var eitthvað lið frá Love Islandan uppi. Og það er eitthvað rúm og svo getur bara loka tjaldið og bara... Nei, rúm sem þú getur loka bara svona yfir og þú veist ofan á, kemur svona, ég veit ekki hvað er, eitthvað þannig dæmi skilurðu. Og það var eitthvað Love Island lið þarna, kom með eitthvað flöskur með eitthvað Love Island skiltum og eitthvað. Og svo fyndið, ég tók eftir því, það voru einhverjir gaurar þarna í þessum heitapottum hana niðri og leið þú komst bara nálægt bara heitapotturinn eða sectioninu þeirra þetta er ekki eins og auto, þú getur bara labbað inn bara einhvern skemmtistað, bara labbað inn á bara eitthvað flöskubor hjá einhverjum, nei hann stendur bara þarna og leið þú kemur nálægt hann bara, excuse me sir, is this your table, is this your section og eða er þetta ekki hann bara, þetta rekur í burtu svo bara er þessi gaur hana kemur hana, ég sá þetta live sko tekur einn security gaur hann slipur svona $100 hjá honum horfir á svona 10 gælur hana hjá það sem eru sundlegina, þess að hún bendur á þær segir að koma og hann, þessi security gaur, hann kemur að þessum 10 gælum og fer með þær á sectioni hjá þessum gaur skilur hann bara borgar hann fyrir að þau fara bara á sectioni á honum svo er hann í svona klukkutíma svo segir hann við dyrravörðin hann hendi þeim út og nær í aðra 10 gælur þannig að hann er bara með þetta í rotationi bara í einhverja 2-3 tíma hann borgar hann bara einhverja $100 bara já, herru, náðu þessar og svo bara rekti þeim út og svo komdu með þessar bara með þetta bara í 2-3 tíma ég bara, hvaða rugl er í gangi, skilurðu og við erum bara standið að hana bara eins og einhverjum maurar skilurðu, ég með þetta ekkert gaman bara ekki neitt, sko, ég var alls ekki main karakterinn hana það var hundlegalegt, sko Já, ok Þú veist nefnilega, það er pínu svona main character vibe í þér Á Íslandi, ekki Las Vegas Nei, ekki Las Vegas Definitely ekki Las Vegas Maður þarf að vera hot shit í Las Vegas af því að þegar þessari mynd var nappað af mér minna þú hafi verið þarna líka Já, það getur verið, sko Varst ekki með Elmari og Gabba Jú, what a crew Þetta var þarna ammælega hans Bjarka maður Bjarka Geir, Happy Hydrate maður Já Sá kann að halda upp á ammæli maður Jaha Þú varst fucking glæsilegur, sko Já, takk fyrir það maður Þetta var geðvægt kvöld, sko Þetta var reyna bara Já, þetta fór niður í sögubækuna, sko Ég er að segja börnunum mínum frá þessu kvöldi, sko Já, ok, kóttum við söguna Nei, þetta var bara gott kvöld, skilur Við fórum í Kamsvík og eitthvað og fórum út að borða og svo bara flöskur át og klöpp Þetta var bara svona mjög gott kvöld, skilur Veist Bjarki Geir, sjára þetta Bjarki Geir og Happy Hydrate maður Já, ok, please sponsor us Segð það maður Segð það maður að sponsora okkar með þessum afmælisbóðum Já Á hann ekki afmæli eitthvað með árun aftur, eða? Þetta var í fyrra, þannig að, þú veist, næsta desember Já, það var desember Við höfum tíma til að svona cook him up Já, einmitt Já, það er gaman að þessu Ég var aðeins bara að pæla, sko, í svona boxit út í LA Það var að fara út á þriðdaginn Það er Varum að ræða, varstu komið með bardaga? Ég kom með bardaga 22. februar í Tijuana í Mexíkó Já, ok, og hvað, þú veist, þarftu að fljúga yfir eða verður þér bara flogið yfir? Nei, þannig ég fer til Las Vegas og hvernig við gerum þetta senast, við keyrðum bara yfir til San Diego og frá San Diego löpum við bara yfir landamærin tókum bara taxa,
keftum hann í Tijuana, fórum svo yfir, gistum í San Diego. Löbbuðu yfir? Eru þau bara smyglingur? Nei, þetta er bókstaflega, þetta er ekki þannig, þú myndir ekki halda það, sko. San Diego er bara, þú veist, að landamæri við Mexiko, hana. Þú getur bara bókstaflega labbað yfir bara á landamærunum frá San Diego yfir til Tijuana í Mexiko. Svo bara förum hana, keppum og eitthvað, förum sér tilbaka, förum til San Diego. Þú vilt ekki gista í Tijuana, sko. Þetta er svona, þú veist, svolítið shady staði, sko. Myndi ég segja. Fórstu bara beint eftir barnaðin síðast bara heim, eða varstu eitthvað? Já, bara beint. Já, bara, þú veist, ekki eins og niður komin í bara, þú veist, ég var að tala að ég var bara nýbúinn að keppa. Þá lærði mig að segja bara, good job, bro, wanna know. Bara fucking gaf mig knús, tókum einhverja 2 myndir, hann bara gay as shit, get the fuck out. Þetta var bara svona þannig dæmi, sko. Hann bara ekkert að taka neina, hann bara, nei. Er þetta bara svona hættulegu staður? Bara, þú veist, þú vilt ekkert vera þarna, skilurðu. Ég myndi ekkert segja þetta sem svona, þú veist, þú vilt ekkert vera drepinn hana, eitthvað svona þannig hættulegt staður, en þú veist, þetta er svona pínu Benidorm vibe, sko. Er ekki alveg svona vinsælt fyrir, þú veist, Bandaríkjamenn að fara þangað og jamma? Jú, mjög. Það er eitthvað bara, þú þarft ekki, ég veit ekki hvað það er eitthvað með aldurinn á að gera með að drekka eitthvað svona, þú þarft ekki að vera gamallega, ég held að bara þú þarft ekki eitthvað svona. Þeir eru svo strangir á þessi Bandaríkjum, 21. Einmitt, svo í Mexiko, fullt af leið, líka við fórum yfir, þú veist, tilbaka, kannski 12 eða 1 eða eitthvað og sér bara svo mikið úlingum og eitthvað sér vera fara yfir og eitthvað, allt svo ódýrt líka þannig, skilur mig. Líka mjög næst staði til að djamma mjög ódýrt og eitthvað, en nei, við vorum ekkert að reyna að fara nýtt í það, sko. Þessi staður sem að þú barðist á hana, þetta er sami staður og hvað Devin Haney tók sitt? Devin Haney byrjaði nákvæmlega saman stað. Þannig að þetta er alveg eitthvað svona sögufrægur staður. Já, þessi staðir í Tijuana, það eru svo margir sem að byrju ferilinn sinn í Mexiko, eins og Devin Haney byrjaði ferilinn sinn þar út af því að hann var ekki nóg gamall til að fá, þú veist, license-ið, aukuskirtinni, fá ekki inn til þess að boksa og það var 17 ára í Bandaríkjunum, það geti ég gert það. Þannig, hann tók fyrsta próf í Tijuana, hann keppti þarna held ég 10 sinnum með eitthvað, ég veit ekki hvað svo hann keppti þarna. En hérna, þú hefur ekki mátt keppa í Bandaríkjunum út af því að þú hefur ekki verið með þau green card eða eitthvað. Nei, ég veit ekki hvernig það myndi virka. Ég gæti alveg keppt þarna á einhverjum aðstæðum, ég veit ekki hvernig myndi gera, en við erum að stefna á að keppa í Bandaríkjunum líka. Núna ertu komið með eitthvað svona work visa. Það er svona athlete dæmi, við erum að bíða eftir að það kemur í gegn, sko. Þannig að það er eitthvað svona paperwork. Já, bara tekur tíma. Þeir eru erfiðið með þetta Kanadinn svolítið? Já og nei, ég held að sé ekkert eitthvað mikið mál til þess að fá það. Ég held að bara tekur tíma, skilur. Það er það sem ég meina það er erfiðið, sko? Já, tekur tíma, sko. Já. Tekur tíma til að koma í gegn og þarf að fara í eitthvað viðtal held ég í embættinu og eitthvað svona rugl. Já, og þeir elska viðtöl og stimpla og eitthvað svona. Nákvæmlega, horfðu í augum bara, what's the purpose of your trip? Ég er bara svona, hvað er, spurðu mig hellinga einhverju spurningum, þetta er alveg pínu skrítið og ferða þarna fyrst, sko. Og þetta er ekki vanið og bara búin að ferðast Evrópu það sem að biðja allir vegabréf, sko. Já. Það er ekki með bandarískt vegabréf sjálfur, sko, þegar ég fer út, sko, þá horfa þær á vegabréfið og bara, hvað er fæst út af vegabréf? Og maður bara, gauð, hleyptur mig bara inn. Ertu með bandarískt vegabréf? Já. Vá, nice. Já, fólk segir þessi nice, en ég hef aldrei nýtt mér svona það sem á að vera nice við það, sko. Já. Og svo fer maður þarna yfir og þeir bara hvernig fokkar mér þú Bandaríkjamaður? Maður fær bara eitthvað svona sér yfirreyslu, sko. Gaman að þessu. Nei, mitt. Hérna, Devin Haney, þú sagði við mig að Ryan Garcia ætti ekki séns í Devin Haney. Hann myndi aldrei vinna Devin Haney. Hvað segirðu núna? Ég, sko, hei, hookmaður, þessi left hookmaður, wow. Nei, ég held að þetta sé, sko, ég held að ástæðan okkur að hann tapaði þessum barda er The M and Curse. Ég búinn að taka mynd með nokkrum gaurum. Ég man ekki hver það er. Ég með eitthvað svona albúm í símanum mínum, ég get sýnt þér það. Það er Devin Haney. Ég tók mynd með honum fyrir Ryan Garcia bardaðan. Hann tapaði honum. Ég tók mynd með Trevor McCombie. Getum við þetta Caleb Plant. Veit ekki hvort þið vitið hver það er. Já. Hann tapaði á móti honum. Svo er kannski 1 eða 2 í viðbót eitthvað sem ég tók mynd með áður en þeir kepptu og þeir töpuðu bördunum sínum, sko. Þannig, þetta er alveg frekar slæmt, sko. Ég tók mynd með Terence Crawford líka. Já, hann er ennþá undefeated, eða? Hann er ekki búinn að tapa ennþá. En ég meina, það kemur greinilega að þig, sko. Það er eitthvað þarna í gangi. Já, æfðu þið eitthvað saman?
Ég og Devin Haney? Nei, hérna Crawford. Nei, Crawford var einu sinni upp í top rank gyminu út af því að þjálfarinn hans ofta hana. Hann Bo Mack og hann var með gaur sem heitir Keyshawn Davis sem að fekk silfur Ólympíuleikunum í Tókíó, minnir mig. Hann fekk silfur þar og hann var að undirbúa sig fyrir eitthvað stóra barda í Las Vegas og þjálfarinn hans var þarna með einhverjum öðrum gaurum og hann kom bara þarna í þetta gym í einn dag bara til þess að heimsækja og bara skoða eitthvað svona dæmi, bara chilla. Ég laug að Bubba Mortens og þú var að æfa með Terence Crawford. Það bara fínt, þú mátt segja það með Bubba. Þú að ljúga að Bubba Mortens? Ég hitt hann í ræktinni og sagði hæ við hann og sagði hann með podcastið og eitthvað svona. Hann talaði við mig í svona klukkutíma, sko. Ég sagði ekki eitt orð. Ég getur maður að tala, við þurfum að fá hann inn í stólinn einhvern tíma, sko. Já. Mér skilst að það sé þetta Bubbi Way, sko. Bara, ég spjallaði við Bubba eða hann spjallaði við mig, eða. Já, ég fengi að heyra það. Maðurinn, honum finnst ekkert leiðilegt að tala. Nei. Hann líka gaf mér alveg bara heimavinnu og eitthvað. Ég var bara bók sem ég átt að lesa, einhverjir bardar sem ég átt að horfa á og eitthvað. Já, ok. Og ertu búin að því? Nei, ég ekki búin að því maður. Þess vegna fellur í Bubba Mortens skólanum. Já, það kemur að þessu. Það kemur að þessu. Gekka, hérna, sko ég að pæla sko eins og með managerinn þinn. Ert þú að detta, eða svona með managerinn og hvernig svona pródæmið virkar? Ert þú að detta inn það að þurfa að borga fyrir menn inn á kört og eitthvað svona eins og Kolli talaði sko? Hvað það mikið hark og vesen sko? Þannig að þegar ég að keppa á einhverju slotti og eitthvað svona, þá bara græjar basically managementið fyrir þau slott að ég sé að keppa og allt þetta dæmi og svo er náttúrulega bara, já. Það er bara búið að græja fyrir því svona? Já. Ok. Basically, sko, það er, já, að fer bara eftir, þú veist, hvernig þetta gengur en þú veist, þau bara græja einhvern veginn það fyrir mig, já. Ok, nice. Maður er svona búin að horfa á, þú veist, Kolla, hann er náttúrulega komin inn 17-0 sem pró og mann finnst hann svona ennþá stundur svolítið, þú veist, hann er búin að fá nokkur góða anstæðingar, svona Mika og eitthvað, eins og síðast er hann Búbú, þú veist, 17. próbardaði hans, þú veist, hann er ennþá svolítið svona kremja dósir og ég sá einhverja klippur úr fyrsta bardaðanum þínum og ég sá bara leið og ég sá eitthvað smá og bara ok, þú veist, Emil var aldrei að fara að tappa fyrir þessum gæða, þú veist, hversu lengi heldur þú hversu marga bardaða heldur þú munir taka áður nú færð bara gaur sem er bara á pari við þig? Ég held að það snýst svolítið mikið svona núna í þessu stíi af ferlinum er bara svona byggja upp feril og byggja upp rekord og vera vanið þessu pro-formati á að keppa, þú veist, keppa ekki ból, keppa með minni hanska, fá lóturnar inn þannig, skilurðu, það er ekki það að svona, þú veist, við gætum fara að móta einhverjum sterkari andstæðing en þá er þetta svona, þú veist, viljum ná lótunum inn, vera vanið þessu, skilurðu, svo svona hægt og róla alltaf með því líka steppa svona pínlít upp bara í hverjum bardaða. Hvað, minni hanska, hvað er þetta, 10 únsur? Já, ég á að keppa með 8 síðan keppti ég 10 út því andstæðingur minn var eitthvað pundi yfirvikt eða eitthvað svona dæmi það var eitthvað þannig dæmi en ég á að keppa í 8 og þú veist, þessar 8 eru líka bara sko, kom með 8 fyrir eitthvað, það er bara ekkert í þeim sko senast að bardaði með líka, ég var í 10 sko, það var bara ekkert í þessum mönskum, þú bara kýrir eitthvað og finnur bara beinin fara bara fucking í hausin á þeim, þú ert að kýla þú bara svona, fuck, skilur þú bara, ég var bara hrættur að, þú veist, meða hendina mér, sko, eftir það, en ég var góður sem betur fyrir, sko, en þú ert bara, þú hittir eitthvað svona, fuck, skilur það er alveg fríki, sko. Hanskarnir er alveg sem er notaðir hérna heima, svona, Íslands og byggamótum og svona, þetta er náttúrulega freka mikið padding, ég man ekki, þú veist, það er einhvern veginn 12 únsur en mér finnst miklu meira padding eins og til dæmis á þessum 12 únsur það er miklu meira padding á þessu sem er keppt með hérna heima. Já, Amundar hanskar er alveg vel fokkin púðaðir sko. Þá ferði ég bara eitthvað aðra hanska og ég nota svona pro-hanska, ég nota ofta á pads og eitthvað svona, ég er búin að eiga á mjög lengi og eitthvað, svo fer ég pro-barda og þú er bara, ok, þannig að við erum að fokkin kílokotnina núna með þessum hönskum shit, þú veist, það er svona áttar á því að einhver högg sem að, þú veist, myndi ekkert meiða þig kannski sparri að ég amútubarta með þessum fokkin stórum hönskum, það bara, þú veist, þú færð það högg á því í próbarta, það var þetta bara búið skilur það. Í bardaðan þínum, fannst þú einhvern tíma að vera í einhverju hættu eða fannst þú bara að vera svolítið að leika þér að sem gæða? Nei, mér fannst ég ekki verið í neina hættu með neitt, sko. Mér fannst bara ógeðslega eitthvað, þú veist, kannski
ég var bara ekki vanur því að vera, þú veist, svona ekki ból og með þess að minni hanska einhvern veginn, 4 lótur í staðan fyrir 3 og þannig, ég þurfti einhvern veginn svona að venja því, mér fannst þetta kannski ekki alveg ná að settla mig svona í hausnum á mér inn í bardagan einhvern veginn, það sem mér langar að gera betur í næsta bardaga er svona aðeins, þú veist, settla mig aðeins niður út af tempóið er svona mikið aðeins hægara, en þú getur svona settlaði, þú veist, þótt að sé 4 lótur, svo munum við eventually steppa upp í 6 og 8 skilurðu mig og ég held að það mun henta mér líka ennþá betur og það er svolítið svona byrja svolítið hægt skilurðu mig og svona já, það sem mér fannst Hvað heldur þú takk í marga barda 4 lótur á hann fyrir að hækka? Ég veit það ekki, það er örgulega bara að þjálfurum mínum komið hvernig það fer sko, en örgulega kannski 2-3 í viðbót eða eitthvað kannski 1, kannski 2, já og maður fer úr 4 í 6 og svo 6 bara 8, 10, 12 Já, það er 10 held ég að sé 12 bara ef það er eitthvað stort belti eða eitthvað svona ég held að sé 10 ef það er eitthvað lítið belti eða eitthvað svona dæmi, það er alltaf 10 sko En þú ert að miða á að komast upp í 10 lóturunni og líða vel þar? Já, eftir svona, þú veist, 3 ár eða eitthvað þá steppi upp í, kannski svona eftir svona 2-3 ár þá steppi upp í 10 lótur bara það þessu árið þá vil ég svona steppi upp í kannski 6 lótur bara svo næsta árið 8 þannig En hvernig var þólið svona þegar þú varst búið með síðasta bardaga? Varstu góður eða? Mér finnst það mjög góður sko. Ég var líka búin að æfa þarna, þú veist, við tókum held að það var 28. september ég kom þarna út, held ég meðan júli, þannig ég var alveg búin að vera þarna í 2 heila mánuði, bara sparra 2-3 í viku, þú veist, hlaupa og allt þetta, þannig að það var alveg mjög gott sko. Já, hvað eru það að hlaupa mikið? Við hlaupum 2 í viku og svo tökum við einu sinni helgar hlaupum upp fjall sem heitir Charleston hlaupum upp þar, þannig að 3 í viku það er ógeðslega nett fjall sko og fer þarna ógeðslega eitthvað flott upp ég veit ekki hvað er mikið, það er eitthvað 8.000, 8.000 eða 10.000 fet ég veit ekki hvað það er mikið í metrum upp einhver hækkun á að vera eitthvað súrefnisdæmi ég veit ekki Nonni Bandaríkjamaður ætti að geta svarað þessu ég veit ekki hvað er sko en allir boxararnir í Vegas fara upp á þetta fjall sko og þú hittir bara alla gaurana bara gett fræga gaura vera að hlaupa upp þetta fjall sko Og hvað, lappið þessu bara niður? Nei, bara, þú veist, kemur bíll með okkur og kemur niður Já, ok, já, þjálfarinn keyrir upp á bíl og svona rekur eftir ykkur og svo Nákvæmlega Ok, Það er stemningi það maður Já, alveg stemning sko Það er geðveikt Það vantar svona gott fjall í Reykjavík þar sem allir fætirnir eru svona skokka Erum við góð með himnastegan, ég var fyrir sé Já, við erum með himnastegan, við erum með Esjuna líka Esjuna er kannski aðeins svo mikið svona, þú veist þetta er svona fjall sem maður getur, þú veist, keyrt á fattarðu mig, þetta er svona þú veist, þannig elevation dæmi og bíllinn getur komað eftir og eitthvað og þið getur farið eitthvað svona dæmi Esjan er svona meira svona off-road hiking þú þarft eitthvað að passa þig hvað að hlaupa og allt eitthvað svona rugl sko Já, ég fór einu svona upp í Esjuna bara á svona hlaupaskum og svo var ég bara rennandi niður Já, nákvæmlega, þetta er hundlegilegt sko hundfokkinlegilegt að fara upp í Esjuna Það halda allir alltaf að horfa á þessu vídeo og gummaði með vera eitthvað, þú veist lappa upp Esjuna á fokkin tippinu skilur ég veit ekki hvernig hann nenni þessu sko mér finnst það hundlegilegt, mér finnst fjallgang að vera bara eitt af legilegasta sem ég geri ég aldrei skilja það en það er alveg gaman að hreyfa sig og allt það en goddammit maður, fokkin fjallgangu sko Er einhver aðra íþróttir sem þú fílar? Ég veit að maður sér það oft í United Ball og æfingum og svona Ertu eitthvað að fylgjast með fótbolta eða öðrum íþróttum? Já, ég fíla fótbolta ég horfa sem á fótbolta ég fíla körfubolta líka mér finnst það að verða frekar grjóthart Finnst þið körfubolti vera grjótharður? Já, mér finnst það geða ekki íþrótt mér finnst gaurarnir í körfubolta sérstaklega svona í gamla daga að vera fucking grjótharðir sko það sem ég fíl ekki við fótbolta þetta er svo mikið svona eitthvað liðið sem fær bara eitthvað 1.200.000 pund á viku bara endur þess að grenja út af eitthvað kjafta og maður bara svona gaur skilur að sem að körfuboltamenn er alveg frekar fucking grjótharðir sko líka svona rosalegir fucking íþróttamenn þeir eru 2 metrar að meira þeir eru svo snöggir og fucking gott þol og hoppa eitthvað eða hátt eitthvað gett að fylgjast með þið sko Miklu meira kontaktsport náttúrulega í fótbolta og bara mátti ekki koma við anstæðinginn Já, einmitt alltaf það líka sko
Hvað, æfður einhverja boltaíþróttir eitthvað svona þegar þú varst yngri? Já, þetta allt maður. Ég var í fótbolta, ég var í handbolta líka. Þetta ekki í körfubolta. En ég hef bara komið leið að því, sko. Hvenær byrjaðu að boksa? Kannski svona 10 ára. Okay. Og það bara í VFBC? Nei, ég Villa fyrst. Já. Villa fyrst í... Neðarleikastöðinni? Já, neðarleikastöðinni, sko. Og það bara þarna sem Reykjavík maður núna? Nákvæmlega. Það rosa margir sem byrjuðu þar eitthvað og eiga svona einhverja tilfinningar þangað. Já, það rosa margir sem byrjaði þarna hjá Villa, sko. Já. Var það bara geggja gym, eða? Það hafði náttúrulega sína kosta, skilur, og náttúrulega ég byrjaði bara hjá Villa, skilur, en svo náttúrulega fannst mér bara vera rétt að múið að færa mig yfir til neðarleikafélag Kópavogs. Þannig, en gott gym, já. Já, það var ennþá opið þegar þú ferðir yfir í VFBC. Já. Það er bara nýlega búin að breytast hér ekki maður, það ekki? Eða nokkur ár síðan. 2018 alls. 6-7 ár síðan. Já, ok. Já, var náttúrulega að þekkja söguna kannski aðeins betur en það. Ég man ekki nákvæmlega á hvað árið, sko. En þeir, opnuðu gymmið og svo kom bara COVID og allt í steik, sko. Já, einmitt. En þeir náttúrulega bara byrjuðu líka hjá Villa, skilur. Bara leiðu dínu pláss hjá Villa og... Einmitt. Já. Þú veist, legendi Villi í þessum leikmaður. Já. Vera lengi, sko. Já. Voru fleiri að þjálfa, eða var hann bara að sjá þetta á þeim tíma? Nei, það bara hann, sko. Svo ferðu yfir í VFBC og þá bara hvað Kjarri að þjálfa, eða Jafet byrjaði að þjálfa? Jafet, já. Já, Jafet var að byrjaði þá. Kjarri og Jafet að þjálfa þar. Svo fyrir nokkrum árum kom Eiðurleika inn í þetta, styrktarþjálfarinn. Já, einmitt. Þið eru búin að gera góða hluti saman. Maður sér að þú ert alltaf að slá þín personal met í liftum. Þegar ég byrjaði hjá Eið þá var ég náttúrulega bara alveg í hakkinu, sko. Líkamlega, hvernig ég horfið á þá þegar ég var hjá Eið og núna er bara, bara dagur og nótt, sko. Það er bara, hvað hefur breytt mér einhvern veginn svona mest líkamlega og hjálpað mér gegnum allt er bara, að styrkjast einhvern veginn hjá honum. Það er bara, dagur og nótt, sko. Bara, ég var náttúrulega bara í hrikalegu standi einhvern veginn, bara á slæman hátt og núna er ég komin svona frekar svona average líkamlega, sko, og það er svo finnst mér eins og ég er einn af þeim gaurum, ég er ekki, myndi ég segja, eitthvað mjög íþróttalega gifted, þannig að ég er sjálfur ekkert svona, sumt lið er bara svona með þetta í genunum sínum, með sprengikraft bara, með sprengikraft, sterkir, skilur, og allt svona dæmi svona líkamlega, ég myndi ekki segja ég sé einn af þeim, en ég þarf alltaf svona að gera ekstra mikið bara til þess að svona keepa upp einhvern veginn þar, skilur mig. Núna þegar þú ert að lifta svona mikið, ertu ekki að hafa áhyggjur af því eitthvað svona, þú mátt ekki þyngjast of mikið, þú veist, þú ert að ná ákveðinu vikt? Nei, bara að fer eftir tímabilum, skilur við. Þannig að sum tímabil eru þannig að við erum bara mest bara, ok, núna erum við að einbeita okkur eins og í Las Vegas, þá gerum við alveg einhverja styrktaræfingar og allt það, við liftum alveg, en mesti fókusin eru meira á bara að sparra og vera betri í að boxa og það er alltaf eitthvað prógram sem við erum á, hvað það var þar, og þá er svona minni fókus á styrktarþjálfarina. Svo komum við heim að byrja að æfa hjá Eið, það er svona, ok, núna í svona nokkur smá tíma, þá erum við ennþá að boxa, við erum ennþá að halda okkur, við erum góðum, skilur, við erum ennþá að sparra eitthvað, við erum ennþá að boxa kannski 5-6 sinnum í viku, en við erum meira að fókusa á bara, ok, við ætlum bara að ná bara góðum styrk, bara base í lappirnar og allt þetta, skilur. Svona. Þú varst aðeins að slaka á liftingunum þegar þú ferð út? Já, náttúrulega, já. Fyrir eftir bara feysum hvað þú vilt gera, sko. En hvernig er með svona, þú veist, weight cut? Ertu að cut eitthvað áður og viktar inn fyrir þessa bardaga? Ekkert alltaf mikið. Nei. En hvernig heldur að verði í, framtíðinni? Þú veist, heldur þú farið niður þyngdaflokk þegar líður á ferilinn, farið að cutta meira? Ég gæti gert það, sko. Mér finnst mjög gaman að borða, þannig að það verður ekki leðalegt, sko. En þú veist, það er alltaf eitthvað cut, skilur, og núna ertu líka með deginum áður vigtun, skilur mig, þú ert ekki með sama dag vigtun, þannig að það er svona meira svigrúm fyrir til þess að, þú veist, þú getur tekið 4-5 kíló eða eitthvað, en hitt, þú getur ekki tekið 4-5-6 kíló á þér og svo bara fara að keppa bara nokkuð tíma eftir það, það er svona, það er svolítið brútal, nei. En heldur að andstæðingarnir þínir sé ekki að fara í einhverja sánur og svona vasslósun? Núna? Jú, potið. Bara það gera allir, það er alltaf einhver kíló, sko, ekki alltaf mikið. Þú ferði í smá sánu og þú gerir eitthvað svona smá? Já, nákvæmlega, það er alltaf eitthvað pínu, skilur. Er það bara eitthvað svona 1-2 kíló sem þú ert að taka? Nei, kannski aðeins meira það. Já, ok, þannig að þetta er alveg smá cut. Já, svona pínu. Hvað berstu þungur?
Ég keppi 66,7. 66,7. Það 147 pund. Já, og hvað gengur svona vanlega? Hvað tungur Svona 72, 2-3, eitthvað þannig. Sem ekkert alltaf mikið. Kannski 71 eða eitthvað vikun áður, svo tekið það kannski bara restan af því. 4-5, þetta ekki mikið, sko. Gæti alveg að fara í þyngdarflokki fyrir neðan, en mér langar það ekki. Skafar að borða. Hefur aldrei átt eitthvað svona erfitt kött? Eitthvað svona... Nei, eiginlega bara seinast það var, erfitt en að gæsalappa út af því að þetta var kannski 4-5 kíló bara í sánu deginum áður, skilurðu. Eitthvað svona. En náttúrulega í amatör þá hafði ég aldrei köttað eitthvað almennilega og ég var alltaf bara, kefti bara í 70 eða eitthvað og var alltaf bara 71 eða eitthvað. Alltaf svona hann dæmi. Hérna, út í Las Vegas, þú fórst á eitthvað UFC Fight Night, hvernig var það? Á geðveitt. Þannig að sem sagt kærasta þjálfara míns, Jamie Robinson, hún á mömmu sem heitir Adelaide Bird, þið getið googlað hana. Hún búin að vera boxdómari og MMA-dómari bara í yfir 20 ár. Hún hefur dæmt Mayweather bardaga, Canelo bardaga, Triple G, bara, you name it. Hún hefur dæmt bara hellinga þeim. Hún var að dæma þarna á einhverju UFC-eventi í Apex og hún bauð mér með sér. Hún var svo góð að gera það. Og ég var bara við búrið, basically. Og ég bara talaði við alla, skilur. Ég talaði við Herb Dean, dómar hana, Tony Weeks og einhver aðri gaur hana. Dana White var... Því miður ekki á staðnum. Það er ekki að redda það samning maður. Já, ég segi það maður. En já, þetta var samt mjög næs, sko. Mjög góður blöðin að fara á þarna. Ég fór á það, svo fór ég líka á þarna, kærastan hans, hún vinnur fyrir Nevada Athletic Commission. Og hún reddaði mér líka inn á T-Mobile Arena þegar Canelo var að keppa á móti Edgar Berlanga. Það var í september. Þannig að last minute, hún bara redda mér inn einhvern veginn með eitthvað armband og ég bara floor seat, bara sittum við hana bara Canelo, bara þetta er bara klukkan bara 2-3 daginn, það er bara einhverjir prelim bardagar að byrja. Canelo er ekki fyrir klukkan 8-9 kvöldi. Ég mætti hann bara klukkan 2-3 eða eitthvað. Ég er bara ekkert eðlilega glaður, taka þetta einhver vídeo í story, skilurðu bara ringside þarna og eitthvað dæmi maður. Og já, ég er eitthvað challenge og hún gaf mér eitthvað armband sem passaði ekki á mig. Þannig ég var bara svona haldin dag, ég bara put this on, ég bara it doesn't fit. Þetta var eitthvað svona þannig dæmi. Þannig ég fer eitthvað út, á klóstið. Og það sem ég labba á klóstið, það er bara búningsklefanir allir. Ég sé menn bara vera, vefa sér hendurnar og eitthvað, ég bara eitthvað, skilurðu mig? Fer bara eitthvað á klóstið, svo ætla ég að fara aftur inn. Gæi neita mér, hann segir bara, heyri, bara, why doesn't our wristband fit? Eða eitthvað svona dæmi við mig. Ég bara byrju, hvað er í gangi? Þú sást mér labba út, skilurðu með þetta dæmi, ég var þarna fyrir tvinnsamöndum. Svo aðeins veit að ég einhvern veginn, kemur einhver ein kona að byrja öskar á mig og ég bara tekur þetta eitthvað, svo ég veit ekki hvað er í gangi. Bara, sir, I cannot give you this armband in full confidence, put it on. Og ég bara reyna að sitja það á og bara, no, took it off, it was too tight, eitthvað svona. Aðeins veit að það er bara 10 security-görar bara umkringja mig. Hún bara fer með eitthvað armbandi, tekur eitthvað í burtu, þeir eru bara búin að umkringja mig, ég stend þarna, ég bara, fuck. Og hún kemur síðan, sem að komir inn hana, hún kemur síðan og horfir á mig, ég bara, what's going on? Ég veit það ekki. Þau bara eskorta mig bara út úr T-Mobile Arena. Okay. Og Rolando Romero, hann var svona að labba inn í höllina, hann sá mig bara svona, hann var svona horfandi á hana og horfandi svona á mig, ég ekki að skortaði með 10 svona security-gurum, svona einhverju juice turkeys þarna, skilur ég bara eitthvað, gett lítið í mér, svo bara hendaði mér út. Sko þeir gátu, sko, hann hringdi sér í mig, Jamie, hann bara gat ekki að hætta að hlæja á þessu. $17,000 miða sem ég var með og ég fucking gett henda mér út, sko. Ég var bara í álæðir. Bara þú varst með svo þittna úliði og eitthvað? Nei, þetta bara passaði ekki, þetta armbandi og ég er að sína hérna, ég var þarna inni, þau bara hendi mér út. Þetta var hrikalegt, sko. Þannig þú hefði bara getað séð Canelo bara ringside. Ég hefði getað séð Canelo bara örgulega eitt að segja þessi tækifærum til að sjá hann live og það var náttúrulega örgulega að fara að hætta þetta svona nokkur ár. Maður heldur það, skilur. Heldur að hann sé ekkert að fara að taka annan svona stóran fætt? Jú, pottet. Allir bardaðir sem að Canelo tekur eru stóri, sko. En mér finnst allir svona að vera sakan að hann vill ekki taka erfiðu verkefnin, hann vill taka einhverja sem hann veit að vinnur. Hann svolítið að því stígi núna. Hann svolítið að því stígi líka út af því að, sko, fyrir nokkrum árum þá fór Canelo á bara eitthvað, þú veist, hrikalegt að rönn hann sem hann bara keppa móti öllum toppgörunum í heiminum og bara stútaði öllum. En svo fór hann á móti Bivol
skýta hapaði hana, hann bara svo, herru, þú veist, chillum aðeins að þessu, kannski keppar hann á móti David Benavidez einn daginn, en þannig að maður veit samt aldrei. Hvernig þetta myndi fara? Ég á erfitt með að setja pening á móti Canelo, sko. Ég á mjög erfitt með það, en maður veit aldrei, ég væri mjög til í að sjá það. Ekki tala um að Benavidez með svona hröðustu hendurnar í dag? Hann er hrikalega, sko. Hann líka bara svo miklu stærri heldur en allir sem að keppar á móti og það bara eins og menn bara fóldast bara eins og omeletta þegar þeir eru á mótunum, sko. Hver finnst þér vera svona mest spennandi gaurarnir í dag? Crawford, eða? Já, ég fíla hann mjög mikið. Ég fíla Jaron Ennis líka. Hann er í sama flokki, alveg flokknum fyrir neðan Crawford núna. Ég fíla Fury, ég fíla Usyk, skilurðu. Annar prospect núna sem ég fíla ekkert eðlilega mikið, Moses Itauma. Hann er í heavyweight, hann keppti á undercardinu af Fury Usyk, hann bardaði hann á undan. Hann rotaði hann að gaurinn í fyrstu lótunni. Já, einmitt. Geðveikur gaur, sko. Heldur hann muni stríða eitthvað Usyk og þessum topp gaurum? Hann er 19 ára núna, sko. Fárlegt, sko. Hann er 19 ára. En, þú veist, maður veit aldrei. Hann hefur mjög mikið potential, sko. Einmitt. Það var einhvern veginn bara bardaði sem maður blikkaði, maður misti á honum einhvern veginn. Hvernig fannst þér hérna Fury Usyk? Það voru sumir á því að Fury hafi unnið þetta. Mér fannst það alls ekki, en svona... Seinni bardaginn? Já, seinni bardaginn. Svo fannst mér svona margir boksarar sem að, þú veist, ég kannski viðurkenni að vita meira um boks en ég. Þeir voru á Fury. Mér fannst Usyk taka þetta 100%, sko. Hvernig sást þú það? Nei, ég sammála. Mér fannst Usyk vinna þetta, sko, 100%. Mér fannst seinni bardaginn ekkert alltaf góður til að vera hinskilinn. Mér fannst fyrsti bardaginn svo geðveikur. Skilurðu mig að seinni bardaginn var svona, þú veist, mér fannst það eins og þetta vera pínu svona glorified sparra, eitthvað svona pínu. Þetta var ógeðslega high level að einhverju leiti, þú veist, maður sá alveg, þetta eru mjög skilld gaurar og allt þetta, en það var svona pínu svona hræðsla fannst mér frá báðum til að taka einhverja svona stóra áhættu, eða svona á allir svona að reyna að playa það safe einhvern veginn. Fannst það einhvern veginn betra í fyrsta bardaganum einhvern veginn, hvernig Fury, þegar hann var fyrir utan, fannst mér hann einhvern veginn ganga betur, eða þótt hann byrjaði að fókast ógeðslega mikið og Usyk náði hann í 9. lótunni í fyrsta bardaganum, með að samt einhvern veginn þegar Fury byrjaði að pressa Usyk, þá gat Usyk byrjaði að leika sér til hliðar og bara hoppa og skoppa og nota þetta amatör, þessa reynslu sem hann er með á mótunum, sko. Það sem að mér fannst, en mér fannst samt, sko, já, mér langar að sjá þessum Fury á móti Anthony Joshua. Já, en það er ekki bara, þú veist, meikar eitthvað meira sens en það, þú veist, á Wembley, 90.000 áhorfendur, tveir stærstu þarna. Já, svo náttúrulega það líka, sko, margir segja samt líka segja eitthvað, að meikar ekki sens að gera, báðir töpu á móti Usyk, að meikar svo miklu meira sens fyrir svona 3-4 árum að gera hana bara það, en ég held að mynd samt alltaf selja út Wembley, svona, sko, alltaf. Selja út hann í Englandi, jú, 100%. En hver heldur þessi næstu fyrir Usyk? Er það bara Dubois eða? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvað Usyk, ég veit samt ekki alveg hvað Usyk getur gert, sko. Hann er bara búinn að vinna náttúrulega móti öllum og stútaði með öllum, sko. Eins og ég sagði þetta í hinu podcastinu sem ég fór í maður. Hann er geðveikur, sko. Ég elska Usyk. Hann er svo góður karakter líka. Hann er æðislegur gaur, sko. Það var svo skemmtilegt eftir barna, hann var bara eitthvað Tyson is my best friend. Make me strong. Það er bara I am very feel. Geðveikur gaur, sko. Wow, maður. Bara einhvern veginn allt við hann. Hann mætir í eitthvað presskonferens, bara raka á sér hausinn í einhvern hitman, Agent 47 dæmi, bara með fucking suitcase-in, maður. Illaður gaur, sko. Það gerir svona hluti eins og Tyson Fury mætti hann ekki í einhvern Batman-búning eða eitthvað á blaðamannafund fyrir mörgum árum og það var svo cringe, asnalegt, sko. Svo kemur Usyk og hann gerir með svona hluti nema bara vel. Geðveikt, sko. Eins og þetta hitmynda mig, hann gerir þetta svo vel. Geðveikur, sko. Hann er nettu gæði, sko. Ekki illaður. Ég skil ekki hvernig sumir gæðir geta bara verið með þetta á öllum hliðum, skilur við. Hann bara geggjar í boxi, geggjar að cosplaya. Af hverju bara, já. Hann talar ekkert svo mikla ensku, en þegar hann talar ensku þá, þú veist, það er geðveikt, sko. Ég fíla hann mikið. Já, skilur. Það er kannski ekkert mikið í boði svona fyrir hann, eða þú veist, hann getur ekki teikt mikið hærra en þetta. Ég veit það ekki. Ég veit það ekki. Það væri góð barndagi að sjá hann á móti
Dubois aftur það margir sem segja að þetta var ekki low blow sem endaði sem bardaðan þeirra sem ég segja sem ekki það var svona þar svo fekk Usyk gett langan tíma til að covera og svo stoppaði hann Dubois og Dubois eitthvað hann var ekki með einbindningu eftir þetta og eitthvað svona dæmi það var áhugavert en ég veit ekki hvað skal gera sko nei, bara run it back segja það Hvað varst þér standa upp svona á Íslandi á síðast ári? Á Íslandi á síðast ári ég veit ekki, maður sjá mér fannst hvenær var mest segi núna bara ef ég hugsa bara núna í haustum á mér og eins og bara Icebox skilurðu mig, mér finnst Elmar mjög góður mér finnst Haffi mjög góður mér finnst þannig að þeir komu mikið óvart mér fannst hver var þarna Teitur heit hann kæfti á móti Daniel Rosa mér finnst hann halda svona góður svona composeri þótt hann var hann að kildu niður og allt það skilur mig þá mér finnst svona halda góður ró og það impressaði mig alveg náðu svolítið svona veðra storm svona í fyrstu lótu Rosa náttúrulega bara alveg spólgraður hann sko mér fannst það góður bardaði ég man ekki, ég get ekki nefnt sko þú voru að koma með eitthvað bardaði fyrir mig þetta var náttúrulega bardaði sem við völdum sem bardaði ásins sko maður ekki bardaði í kvöldsins á Icebox sko. Nei, hvað var það? Það var Elmar á móti Gabriel sem var náttúrulega geggjaða fætt sko en mér fannst náttúrulega bara út af því að sko Teitur Daniel Rosa var svona back and forth bardagi og maður var bara svona heyrðu hver tók þessa lótu og svona meðan Elmar eiginlega bara svona vann sinn barda 30-27 þannig að svona mér fannst þetta klálega bardagi kvöldsins sko fyrir mér sko einmitt ég sá ekki á mikið á honum ég var þarna Já, þú náttúrulega með þína fætir að hita upp og svona baksveits og það var Kormákur og svo var það Jæja sem voru frá VFBC Varst þú búinn að vera jafn mikið, þú veist, involveraður í, þú veist, kampinu hjá Jæja eins og Kormáki? Nei, ekki svo mikið ég kom líka bara, hvenær var Icebox? Það var í nóvember, ég kom bara nokkrum vikum fyrir það til Ísland sko þannig ég vissi ekkert hvað mikið var í gangi ég reyndi bara að hjálpa Kormáki eins og ég gat og Jæja líka samt mikið minna með honum og ég hafði aldrei séð hann boksaði þetta fyrsti bardaðar hans og þannig sko þannig ég var meira bara svona einbytta hvað ég var að gera með Kormák og kerri með Jæja það meikaði bara sens Er eitthvað svona bardaðar hérna heima sem að þið hlakka til að sjá þú veist núna eins og það bikarmót bara núna í lok janúar Er eitthvað svona sem að þið hlakka til hérna heima? Ég væri til í að sjá ég væri til í að sjá Ísak á móti Elmari ég held að það væri skemmtilegt ég væri til í að sjá mér langar að sjá Íbra keppa móti Haffa aftur ég veit ekki hvað meira það þarna mér langar að sjá Gabba keppa móti Íbra aftur ég veit ekki hvað flokki hann í en hann getur gert það mér langar að sjá Gabba líka keppa móti Haffa Elmar ég veit ekki hver í flokknum hans ég veit ég svolítið lítið í þessu ég veit ekki hver í hvaða flokki sko hvað í gangi Hérna Ísak á móti Elmari það eitthvað sem ég hlakka mjög til að sjá þú náttúrulega æft mjög mikið og sparað mjög mikið með Ísaki hvernig heldur að hann muni standa sig á móti Elmari sem svolítið búið að þú veist eins og hnefuleika maður ásins hjá HNI og svolítið svona established guy hvernig heldur að Ísak fer bara eftir hvað Ísak að fara að hugsa þegar hann fer inn í hennan barda hann að fara að hugsa hann ætlar að kúka á sig að hann fer hann upp í hringi eða ætlar hann að þú veist fara bara mót sem gaur og reyna að fóka hann upp skilurðu það getur létt að bóksa á Elmar en þú veist það bara ein leið til að finna út úr því sko ég held að vera góð fætt ég held að líka sammála sko í síðasta þætti nú ég var að skipta umræðinni algjörlega í síðasta þætti þá spurði ég þig sko hérna hvaða lag kemur í gírinn og þú komst með hérna The Ecstasy of Gold sem ég kannast ekki við þá hlustaði á það og uppáðslægið í dag sko hvað hérna ertu með fleiri lög handa mér já hlusta nei ekki bara hlusta ég með nokkur lög fyrir þig ég skal segja þér hlusta á tónlistina úr Top Gun hlusta á Top Gun Anthemið hlusta á hvað heitir lagið þarna það heitir Danger Zone eða eitthvað líka það er Top Gun hlusta á Devil in a New Dress
með Rick Ross og Kanye West. Það besta lag allra tíma, besta hip-hop rap lag allra tíma, bara hands down, ég get bara sett húsið á það. Svo það sem þú ætlar að gera, þú ætlar að horfa á Rocky 4 og síðan ætlar að horfa á og ætlar að hlusta tónlistina bara úr því. Þú verður svona að horfa á myndina fyrst til að sjá vissulega úr því, svo verður að hlusta á það. Skilur, út af því að það bara ekkert sem að kemur jafn mikið í gírinn og að horfa á Rocky 4 þegar hann þarna upp í fjöllunum og eitthvað. Þú veist, þessi mynd og þessi tónlist náttúrulega bara eitthvað geðbulun, sko. Hafið séð Rocky 4 eða? Já, fyrir einhvern tíma fyrir lungu, sko. Ég ekki viss maður ekki hafið síðan, sko. Ég ætlaði að taka Rocky Marathon, ég byrjaði á fyrstu myndinu og ég var bara, þetta bara ekki skemmtileg mynd. Nei, sko, þú veist, sko, ég alveg tala. Horfðu á Rocky 4 og reyndu ekki að standa upp og byrja að skuggabúsa í stofuninni á meðan þú ert að horfa á hana. Það ætti að vera eitthvað svona challenge dæmi. Það meikar engan sens. Þú veist, myndin byrjar náttúrulega bara á því að besti vinur hans Rocky, Apollo Creed, það kemur eitthvað sovjískur gaur bara eitthvað, if he dies, eitthvað hérna, drepur Apollo Creed, og Rocky bara fuck, hann bara, og Adrian bara, það trúir, þú veist, svo allar Rocky bara að keppa móti Drago. Og enginn trúir á hann og Adrian líka bara hey, you can't win og hann bara I have to do what I gotta do Adrian fer bara inn í bílinn sinn skilur að hugsa þetta allt þá kemur lagið hana No Easy Way Out þú ert að hlusta það líka hann er að keyra þarna og hlusta þetta allt bara eitthvað hana svo bara getur hann ekki keppt á mótunum í Bandaríkjunum leyfa hann það ekki fer til Rússlands bara okay I will fight him in Russia og bara 25. desember 1986 Ég held að það sé 1986, ég veit það okkur ég man eftir desember 2015 það ekki jóladagur, það sem að Rocky Balboa keppti á móti Drago dagur það sem að gerði sko og svo fer hann hana illað treiningmontas, þú veist það er bara einhverjir sovjískir hermið einhverjir njósnarar í einhverjum bíla að hlaupa eftir hann á meðan hann er í snjónum hann og eitthvað og gera svona side by side eitthvað hann er Drago með einhverjum vísindamönnum og eitthvað shit hann er bara í snjónum eitthvað gett svona primal dæmi, illað það er svona einhver tónlist í gangi þú ert að hlusta á það síðan eftir að þú verður að hlaupa sko, það er illað svo þarna svo fer hann í þessa höll hann keppur á mótunum það er bara þú veist, sovjíska lagið í gangi og allt sko, alveg nostalgía skilur mig, svo byrjar þetta bara að Drago að byrja Rocky svo nær Rocky einhverjum höggum og Drago sest svona niður og hann er bara He is not man, he is made of iron og bara, hann er bara fuck svo enda nú að bardaðunum þegar Rocky nær meira success á þessu það er svona fyrst þú ert að horfa á myndina þá ertu svona, ok, þetta er geðveitt þá byrjar að breyta frá því að allir er öskra Drago yfir í allir byrja að öskra Rocky og fyrst þú horfir á þetta bara yes, eitthvað Rocky svo vinnur Rocky og hann kemur með eitthvað speech eitthvað allir geta breyst ef hann getur breyst eitthvað að Bandaríkjunum á móti Sovétríkjunum betri einn maður á móti einum heldur en 10 milljónir eða eitthvað svona dæmi en svo horfir á þessa mynd aftur og er bara svona þannig að hann fór til Sovétríkjana og keppti á móti besta gaurinn þeirra og eftir að hann var búinn að kýla nokkru sinnum það bara breytti frá því og segði bara nei, herri ég held ekki verið eitthvað með landsmanni fyrir mér með hinum gæðum bara, herri, það meikar eitthvað fucking sense en ég myndi keppa á Íslandi og allir verið bara nefn svo myndi ég bara vera lamin í klassu byrja að öskra hinn gæðum skilur þetta er eitthvað Sovétríkin það er bara meikar engan sens en þú verður svona aðeins að slökkva helninum þegar þú horfir á þessu mynd þú verður bara að vera svona aðeins, þú veist taka pínu testobúster hjá segkallinum og horfa á þessa mynd og taka arbeið sko. En þetta er geðveitt. Ég fíla þegar að gestirnir okkar koma í þáttinn og gefa okkur svona heimanám. Það er alltaf skemmtilegt. En þú, fyrsta lagi sem þú nefndir, Danger Zone, er það bara þarna highway? Já, ok. To the Danger Zone. Ok. Hefur einhvern tímann sett Eye of the Tiger í þig og farið út að skokka? Já, auðvitað hef ég gert það, kamerur. Já. Kemur það þér í gírinn? Já, auðvitað hef ég gert það, kamerur. Ég er búinn að vera að boxa sem ég var 10 ára. Þú spurði mig hvort ég farið út að skokka og hlusta á Eye of the Tiger. Ég spurði Kolla þessu og hann sagði nei, sko. Kolli er bara ekki þar að viðurkenna. Það var allir gert það. Út að skokka með Eye of the Tiger. Já, ég fatt ekki svona hvað þetta væri gott lag. Svo byrjaði ég að boxa sjálfur, svo bara tjölda gott lag. Þetta er náttúrulega bara klassikið, sko. Þú getur að hlusta þetta er náttúrulega bara, staple. Kolli er náttúrulega öðru, sko. Hann þorir ekki að vera svona basic guy, sko. Ef eitthvað er svona eitthvað, þetta er
og mikið klísi eða eitthvað, þá vil ekki Kolli vera tengdu við það, sko. Nei, þú veist, þetta bara essentials. Þetta eitthvað, ég ger þetta ekkert á hverjum degi, en þetta svona, þú veist, þú getur alltaf gert það. Það í pókanum, sko. Þetta bara, þetta alltaf þarna. Já, gott að hafa þetta í pókaninu, sko. Djöfull kveiknaði í þér, maður, eitthvað svona, eftir með lag sem kemur í gírinn. Kemur í gírinn? Ég að segja ykkur, ég var að horfa á þessa mynd daginn, sko, þetta bara myndi mig á bara svona, þú veist, hvað þessi mynd líka og þessi saga einhvern veginn kemur manni einhvern veginn mest í gírinn af öllum myndum, finnst mér. En ég held að Rocky 3 sé alveg besta myndin af þeim öllum, bara svona líka með það, hvernig það kemur í gírinn, hann svona tapar bara það, kemur aftur tilbaka, það er svona að finna sjálfur sig gett mikið og það er svona ógeðslega svona betri mynd, myndi ég segja. Rocky 3, það er svona, wow, ok, þetta er svona frekar djúpt og gott shit fyrir einhverja boxbíómynd, skilurðu, og Rocky fyrsta líka, en númer 4 fer ég alltaf tilbaka til bara út af þessu í Rússlandi og þeir síðan rússarnir að öskra Rocky er náttúrulega bara eitthvað sem meikar engan sens, það er satt svo geðveitt, sko. F4, er það besta myndin? Já, mér er svo skemmtilega, veist. Ég held að það sé svolítið svipað eins og Rambo-myndirnar, náttúrulega svolítið líka myndir þannig séð, en það er svona, fyrstu 3 eru allar geggjaðar, 4 er ekki af góð, en hún er samt svona holy shit. Líka myndir, Rambo og Rocky? Já, þú veist, þetta er sami leikari og svona, þú veist, það er að gera 4 myndir, þú veist, það er að eiga margt sameiginlegt, sko. Já. Harðasta lína sem ég man eftir í bíómynd er þegar einhver er svona rekrúta Sylvester Stallone í Rambo-myndinu, sko, og eitthvað svona, we need you to save the world, og hann er eitthvað, fuck the world. Og ég bara, fuck, það er hardt, hann er svo fucking góður í þessu, sko. Já, þarf maður að horfa á allar, þarf ég að horfa á, þú veist, 1, 2 og 3 áður en fyrir inn í 4, eða getur dottið beint inn í 4? Já, þú þarftir að gera, en þú veist, til að svona þekkja svona backstory, svona þannig sem milli Rocky og Apollo, og að fatta að hverju Rocky er allt í einu bara einhver heimsmeistari með eitthvað hús og eitthvað svona rugl og á gett mikið peningum og eitthvað svona dæmi. Þú þarft eiginlega að sjá hann í fyrstu myndinni bara in the trenches, skilurðu mig, til þess að svona pínu, en þú gæti samt alveg að horta á hana, segir bara Rocky og Apollo keftu tvisvar, einn var einu sinni og hinn var hitt skiptið, skilurðu. Þú getur beðið ChatGPT að gefa þér bara svona summary úr fyrstu myndinni. Já. Hún er líka ekki góð, sko. Ég horfði á hana daginn. Fyrstu myndin? Já, ég ætlaði að taka marathon, horfði á fyrstu myndina og ég hugsaði bara, þetta er ekki góð mynd. Fyrstu myndin er mjög góð, en þetta er ekki svona skemmtileg boxmynd. Þetta er bara svona ógeðslega svona eitthvað, svona karakterdæmi, skilurðu, og svona ógeðslega mikið eitthvað svona tilfinning, þú veist, svona þetta er bara svona byrjunin á þessu, skilurðu. Hún vann einhver Oscara held ég líka og eitthvað þannig dæmi, sko. Þetta var líka, hún er líka eldgömul, 1970 og eitthvað líka. Já, they don't make movies like they used to, sko. Já. En er það ekki þeirri mynd, þar sem hann er bara að vinna sem einhver slátrari, basically, og er að kýla ykkur nautaskrokka? Já. Er það ekki Rocky 1? Jú. Útvöldum að sé með podcastvík, bara Rocky. Segir það maður, vá. Mér fannst bara einhvern veginn, ég fílaði ekki bara karakter, mér finnst það bara leiðilegu karakter og leiðilegu gaur. Rocky? Já, í fyrstu myndinni, sko. Hann er bara svona hvernig hann kemur fram við konuna sína og svona ástæða. Hann er gett gröppi í eitthvað. Þú veist, það var bara svona ekki góður maður, sko. Hann er bara gett gröppi í fram við eitthvað. konuna sína? Já. Adrian? Já. Það var þetta ógeðslega að fyndi maður, hvað var þetta? Það var þarna ein sena í þessari fyrstu mynd maður. Ég fekk eitthvað TikTok. Það var eitthvað svona hann er að tala við einhverja handur eitthvað svona dæmi, hann vinnur eitthvað fyrir einhvern svona gaura, einhverja loan sharks, ég veit ekki hvað þetta er, og hann er eitthvað að tala þau eru að tala Adrian sem vinnur í þessari gæludýrabúð eða eitthvað sem hann er að reyna við hana, og hann er eitthvað, þau segja eitthvað við hann, take it to the zoo, og hann er eitthvað, why? Eitthvað, cause we taught us love the zoo, og hann er eitthvað, verður eitthvað pirraður. Og svo í næstu senunni, þá er ég bara saman og hún er bara eitthvað, why are we at the zoo? Og hann er eitthvað, það er ógeðslega góð. Já, við þurfum að fara að horfa á þetta. Já, en taka marathon saman eða? Já, ég til það. Já, til það. Hvernig verður, núna, þú ert að fara út, bardagi 22. febrúar, þú kemur heim einhvern tímann í apríl, ef allt gengur eins vel og gæti gengið, þú veist, hvað er það að fara að taka marga bardaga? Hvernig er það að fara? Þessu ári eru við með minimum 5. Það er lágmarkið hjá okkur og getum stemt upp í 6 eða 7. Já. Fleiri bara það er alveg mjög líklegt líka. En að 5 minimum, ég myndi fara að nút sem þú komið aftur heim í apríl og fara ekkert mann aftur tilbaka bara eftir sumarið. Halda árum að vera þar. Þú svolítið að taka þetta ár með trompi. Ef þú myndir berjast 5 sinnum, var hann 6-0 í loka árs. Já. Þá ertu komið með
það tjóðis rekord. Já. Það er ekkert slaka á núna bara keyrt á það. Já, svolítið mikið, sko. Já, þetta er svona alvöru ár. Já, þetta verður svolítið mikið. Svo verður líka alveg svona upp í 6 mánuði að meira á árinu í Las Vegas sem verður alveg geðveikt fyrir bara development hjá mér að bara æfa og vera í kringum þetta fólk bara hverjum degi, skilurðu. Eins og nefndi Crawford, bara þjálfarinn hans, hann verður bara annað hverjum degi núna þegar ég fer, skilurðu. Hann er að hjálpa okkur, hann er að hjálpa mér og tvíbarabræðum sem ég er með. Ég var með tvíbarabróðum, líka mjög áhugavert, ég verð með tvíbarabróðum í húsi þegar ég fer út. Nikolai og Sebastian Terterian. Nikolai fór á Ólympíuleikana í París núna í 71 kg flokki og hann er að vera með sama þjálfara og manager ég með að fara að æfa hverjum degi saman spara, vera í sama húsi 3 mánuði, þeir eru að taka pro-debut sin líka hana Ekki þetta bræðinni sem að Benni var að tala Benni var að tala eitthvað bræðan hvort hann hefði bara sér en þeir verður með eitthvað svona sameiginlegt Instagram og eitthvað Nei, Elmar hefur kæft á móti eitt af þeim hann hefur kæft á móti Sebastian Já, býtum við Þetta er að hringja ykkur bjöllum, sko. Ykkur gömlum riðgóðum bjöllum. Við fáum svo marga sögur hérna og við bara tínum okkur í sig. Nákvæmlega. Geðveikt, hlakka til að fylgjast með þessu ári. Ég ætla að fara að slá botnin í þáttinn. Já. Ógeðslega gaman að fá þig í þáttinni. Mér er alltaf a pleasure, eins og maður segir. Takk alveg fyrir það. Sérstaklega þegar kveitna svona í þér, þú verður að tala um Rocky minn. Já. Næst verð ég búin að sjá þar allar. Þetta er svona, þú veist, það sem er fest í haustum á mér. Svona, þetta kveiknar aðeins í manni, sko, og svona þetta. Og mér finnst þetta svona við erum að tala um einhverja bíómyndir og þetta er alveg corny og cheesy og eitthvað þannig dæmi en mér finnst svona eins og á Íslandi þú veist íþróttastarfið á Íslandi fyrir krakka, fyrir úlinga, fyrir bara fólk mér finnst bara hugafari hérna vera svona, þú veist skemmandi hluturinn fyrir íslenska menn og það er því að fólk er ekki tilbúið að segja bara ok, þetta er bara ég við erum bara ég, þú veist þetta er bara vaknar á mótnana og hugsa bara ég er fucking maðurinn skilurðu, hver er þú að segja mér af hverju ég er ekki fucking maðurinn ég held að ég sé maðurinn og ég fokk alltaf upp gerum alltaf eitthvað mistök, skilurðu mig við gerum ekkert alltaf ekki hver einasti dagur gengur eins og við viljum alltaf að fara eiga eitthvað slæmt sparrisesson það að fara að ganga illa í keppni eða whatever hvað sem gerist, ok gera það bara aftur, en hvað viltu úr þessu, skilurðu þú veist, þetta er eins og ég var að núti það var eitt gaur sem að hét ég man ekki hvað fucking nafnið á hann hann keppti á móti Roy Jones Jr. einu sinni fór 10 lótum með hann með eitthvað og ég spurði hann hvað ráð hann var með fyrir mig svona festist í manni svona stundum þegar menn kom með svona eitthvað ráð fólk segir alltaf eitthvað svona shit við þig eða svona virkilega gott að festa í hann segir svona hvað viltu þú veist hver viltu vera ekki þú veist hvernig bíl viltu hvernig hús hver viltu vera hvernig manneska viltu vera eftir nokkur ár ok, gerðu það fucking hverjum með þessu deg gerðu það ekki vel, ok, vakna þessu dag gerðu það betur, skilur og stemtu bara fucking verður að stefna eitthvað mjög hátt og segja bara ég er bestur og við ætlum að gera þetta ekki eitthvað, já, ég eitthvað banna, nei, þú getur þetta eitthvað svona kjaftaði, verður bara við ætlum að gera þetta, ég er fucking maðurinn og búið, skilur mig og þannig einhvern veginn þannig, þú veist heimurinn kemur bara fram með þig eins og þú kemur fram við sjálfa þig, veistu hvað það við? Þannig að ég kem fram við sjálfa mig og ég segi já, ég veit ekki og eitthvað svona þá er fólk bara að horfa það þannig og kemur fram við sjálfa þig bara eins og bara ég fucking geti það, ég er fucking maðurinn og allir aðrir fara að gera það líka, skilur mig og Íslandi er svona pínuð þannig hugafar finnst mér, íþróttum líka hafi verið svolítið að gera lítið úr svona krökkum líka já, hann er bara 14 ára, hann er bara 15 ára, já, jæri, svona. Bara, já, ok, hann er 15 ára. Heldur þú að hann geti þetta ekki? Heldur þú hann geti ekki æft svona mikið eða gert þetta eða verið bara fucking grjóta harður, skilurðu? Akkur þetta gera svona lítið úr honum, fattar mig? Og þetta hugafarið svona, þú veist, ég fíla það ekki, skilurðu mig? Á svona, við þurfum að vera bara, en svona fokkum við upp, hvað gerist? Ég er ekkert að segja að við sem bara öll fullkomin og við erum alltaf að fara að vera þannig, skilur en af hverju approach eitthvað byrja með því að vera eitthvað ég gæti keppt á móti þessum en þessi hann er svolítið eitthvað veistu hvað við? Já, ég veit að þú ert að lýsa mér, sko, ég veit hvað ég tengi mjög vel við þetta út af því að ég man bara frá því örugglega bara í fyrsta öðrum bekk í grunnskóla að þeir sem að voru að segja, þú veist, ég ætla að vera atvinnumaður í fótbolta þú veist, það var alltaf látið að vita að það var ekki hægt
Það var alltaf bara, já, nei, það er bara eitthvað draumur sem hefur núna, það er enginn að fara að gera það. Það var einhvern veginn bara það sem maður fekk sem krakki, sko. Það er alltaf verið að rakka maður niður yfir, já, nei, þú getur þetta ekki, eitthvað svona dæmi, skilur. Og svo leið og einhver segir bara, herra ok, ég ætla bara að gera þetta sjálfur. Ég ætla bara, þú veist, gera þetta, af því mér langar að gera þetta og ég ætla bara að setja allt í þetta. Svo eftir nokkur á þá allir bara, wow, vel gert maður og svona shit, þegar texta, skilur. En þeir veit ekkert hvað maður verið gangið í gegnum. Allir það, hversu mikið maður efaðist fucking sjálfa sig og allt bara gera sjálfur, bara fuck, er þetta bara að virka eða ekki? Komið sér gegna og svo núna bara, já, vel gert maður og eitthvað svona, skilur. Já, þokkulega. Þannig að hvað sagðir á? Þú sagðir, heimurinn kemur fram við þig eins og þú kemur fram við sjálfa þig. Nákvæmlega. Þú ert fyrsta manneskja sem þú þarft að sannfæra á sitt bestur á að þú getur sannfært heiminum það. Nákvæmlega. Og verður að vera búin að sannfæra sjálfa þig. Nákvæmlega, sannfæra sjálfa þig og líka bara ekki þá, þú veist, sannfæra sjálfa þig að þú sitt bestur og síðan panta þér frosna pítsu, skilurðu, reikina juntu og post í story að every move was calculated, skilurðu mig. Þú veist, meira svona, ok, ég er bestur og síðan bara gera hlutina til þess að á hverjum degi hafa þessar venjur í að gera þetta, skilurðu. Og sérstaklega með svona krakka á Íslandi, mér finnst mér í svona íþróttastörfum, mér finnst þetta að vera svona mikið svona, það er ekkert verið að hugsa um þau, það er alltaf að vera svona einhvern veginn, þessi ungi krakkar er alltaf svona, já, nei, hann getur ekki svona mikið, það er svona, verið svona að gera lítið úr þeim einhvern veginn, fattarðu mig? Ég er samanlega, sko, það er svolítið verið að passa upp á krakkarnir í dag, sko. Krakkar í dag eru fucking grjótharðir, sko. Þeir eru grjótharðir, en ég maður, sko, þegar ég var bara í sveiti, ég var krakki, þá var bara einhver 8 ára snúður, bara, herru, hér er líklega traktornum, hann sækjun og, þú veist, taka hérna heibakarúli með þér. Einhver 8 ára krakki kom með einhver traktor og sækja heibaka, skilur. Og svo var bara 15 ára krakkar í dag, bara, hann getur ekki eitthvað hann getur ekki vakna snemma og fara á æfingu sjálfur, skilur. Þannig dæmi, sko. Eins og hann getur það ekki. Og svo, hvað er með langara? Það er alltaf eitthvað svona eitthvað, að krakkar eitthvað að vakna á mótnana eitthvað, alltaf mikið eitthvað að fara á æfingar á mótnana eða æfa mikið eitthvað. Það er bara til sumi krakkar, eins og ég, sem að vilja bara gera það. Þeir nenni ekkert að gera eitthvað annað. Hvað er það að fucking gera? Hittu vinni sína og gera eitthvað tilgangslist eftir fucking skóla? Nei, þeir langar bara að æfa. Þeir langar að vera góður í einhverju, skilur mig. Það er svona, þú veist, einhvern veginn megin markmið mitt, skilur, það sem ég sé þetta fara á næstu 3-4 árum eða eitthvað, er að mér langar að koma með eitthvað svona dæmi til Íslands, eitthvað prókvöld hinga, eða svona, þú veist, að einhverjir krakkar sem eru svona meira svona, þú veist, sem þessi íþrótt myndi sækjast til, skilur. Og það er ekkert leyndamál að, þú veist, kannski finna þessi ekki í einhverjum öðrum íþróttum og eru með fullt af einhverju orku, einhverja reiði og eitthvað, kunni ekki að setja í eitthvað svona jákvætt, skilur mig. Þannig að svona íþróttir íta, þú veist, sækjast til svona íþróttafattar mig, heldur en kannski fótbolta eitthvað þannig dæmi, og það er ekkert eitthvað svona, ok, það er ekkert ein manneska eitthvað stórt bara svona, wow, ég get verið eins og þessi, ég get, þú veist, fattar mig á Íslandi, skilur, sem gæti verið mjög gott fyrir krakka, og þarna, já maður, bara eftir nokkur ár, þú veist, byggjum við þetta upp, kom með tilbaka til Íslands, ég veit að það er áhuga fyrir því, sko, ég veit að það er mikið fyrir Íslandi, skilur, þú veist, tvímælalaust, geggjað. Emín, bara show 'em hell. Nákvæmlega. Hérna, regla gaman að það í þáttinn, gangið vel úti og bara hlakka til að fá þig aftur. Já, sjáumst næstina 6-0. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Það eru alveg hefð. Ég held að Emín verði ekki, hann var alltaf svona svekalegri með tíma. Já. Það var mætið svona lofpels næst, sko. Með hattinn fucking allt. Geggjað. Ég þakka öllum fyrir að hlusta og við sjáumst aftur bara, hvað, vikuliðinni eða eitthvað? Já, ekki það, bara morgun. Bara morgun, sko. Geggjað, herru, takk fyrir að hlusta. Geggjað, góð þáttur, maður. Er það ekki? Jú.